Оҕо дьиэттэн киэҥ эйгэҕэ тахсар аан бастакы тэрилтэтэ уһуйаан буоларынан форумҥа төрөппүттэр уонна уһуйаан үлэһиттэрэ кытыннылар. Ийэ тылыттан тэйбит эбэтэр сахалыы да, нууччалыы да сатаан саҥарбат оҕолор кэккэлэрэ хаҥаан иһэрэ, болҕомто киинигэр киирбитэ, сытыы кэпсэтиилэр төрүөттэрэ буолбута төһө эмэ кэм буолла. Иитээччилэр кэнники сылларга болҕойон истибэт, көрөн эрэ ылынар оҕо элбээн иһэрин бэлиэтииллэр. Хаҥаран истэн ылынар буолла. Онтулара хайдабах буолан хаалар. Наһаа көрөн эрэ. Оля холус орудах биэрэ тылгынан. Ону төрүт аахайбаттар даҕаны, кыһамматтар даҕаны, онно хүрэҕэддьиллэр даҕаны. Кэпсэтиигэ дьиэлэригэр сахалыы эйгэни тэрийэр оҕолоро төрүт тылларын өрө тутар төрөппүттэр сүбэлэри биэрдилэр. Холобура, түөрт оҕолоох Савиннар нэдиэлэ аайы булгуччу саха төрүт аһын астаан, онтон тэптэн итиннэ сыһыаннаах киэҥ кэпсэтиини тэнитэр үгэстээхтэр. Кымыс оҥордоххо бу ытык ытыгы туттаҕын бу ытык былыргылартан кэлбитэ диэн онно кэпсии кэпсии холобура үөрэтэн саха күнэ диэн дьиэҕэ бар буолун диэн оннугу хайам холобур алаадьы буһаран күөрсэ хоҥорон буотарах миинэ аха кыраттан оннук аҕалаан билигин бары оҕолорум сахалыы аһа сөбүлүүллэр. Ньурбаттан уонна Чурапчыттан төрүттээх ыал Тааттаҕа олохсуйан икки кыыстара манна уһуйааҥҥа сылдьаллар. Дьиэбитигэр сахалыы кэпсэтэбит, ийэттэн, аҕаттан үгүс тутулуктааҕын барыта дьиэттэн саҕаланарын өйдүүбүт диир ыал аҕата Гаврил Климов. Оскуола, детсад бартаманна уһуйааннары бартахалыы ол да көмөлөһөр буолуо. Телефоннар эрэ миэнтэн хин биир э хачахтаах гынан билигин элбэх баахалыы мультигиман ону көрөдүм. Наталья Таппырова үс уол ийэтэ. Иитии, үөрэтии, дьиэҕэ алтыһыы, бэйэ-бэйэлиин сэһэргэһии барыта уу сахалыы наҕыллык барар. Улахан убайтан саҕалаан уолаттар күндү киһилэрин ийээ диэн бэрт минньигэстик ыҥыраллар. Наталья биир тэрээһиҥҥэ быычыкаайы кыыс ийээ диирин истэн, ол сүрэҕин ортотунан киирэн, бэлиэр маама дии сылдьар улахан уолун сахалыы ааттыырга үөрэппит. Ону просто дьиэбэр олох батыччахта хааман тиийэн бараммын оҕобор эттим. Мин мантала ийэбин диэн. Ийэ дии диибин. Ону наһаа соһуйда оҕом. Мин маама индиэтэ олоҕу истибэппин диэтим. Ону дьэ мантал ийэбин диэн үөрэппиппит. Онтон кэнники икки оҕобут эмиэ хараазы төрөөттө ийэ диэн. Билигин олох ийэ ийэ үс өттүттэн ийэ. Үс өттүттэн ийэ. Форумҥа улуус уһуйааннарын үлэһиттэрэ оҕону эрчийэргэ, дьарыктыырга сүбэлэри биэрдилэр, үлэ үөрүйэҕин кэпсээтилэр. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта.